senza yikho khona lokho anti namhlanje sisetshelwa phansi obaba labo ngibafakile bobu2 ngiyakwazi ukuthi balabo mama babo mhlawumbe bakhona mama la phansi kodwa kwakathiyeza anti lapha siyadlala siyakholisa kumnandi anti bangabami kathiyeza anti obaba labo bobu2 ufuna bemelizwana anti lapha mina alizenzelo kwenu ngiyangena ngenzo kwami oza ngilungisela ngcono kulani uyangikhisa 10 minutes abantu bekhangele uwanzi uAbigail uzangena lapho Abigail athi ngingafika lapho ngidiluse lawo mfuna ulandela udiluse ngingangena ngime ngekhanda lawo mfuna ungena ume ngekhanda ngingangena ngikwamule lawo mfuna ukwamule bese ukuthi uzawina phakathi kwabo babili yangikhisa likhangele hala DJ akungifakela ukwamula sibona khona lapho ufuna sibamule lizule kadanti awuzenzele kwakho ulungisela into engiyenzileyo into leyo ufuna siyenze njengabantu abahambayo esikolo ngizaqala mina ngingene ngingayenza ngiphume ulandela ungene la yaphume alandela ngene nge1 ufuna okwazi ukuthi angeke akwanise asanjele kathesi kuze ndinga umuntu bane ngoba bambabolela lapho ukuthi wacela ikhisi 2 years ago la uzakwanisa nje baba uzakwanisa nje ufuna umuntu ozamayo wantu halo tiji yakunkwamulise bona lapha weza ngapha manini ngapha lonke 1 uzaqala mina uzangena phakathi
Fast ukwenzela ukuthi ngizikhize umuntu wami ngiphuma lapha ngoba amaqembu akhona maningi angifuni ukuze ngitshontshe stage lapha siveta maningi siyavota ngomsindo nje enizamhlabela umkhosi udlula omunye ngoyinleyo ngizabamba isandla umuntu ngithi ulowo makungayisuyi uyazithulela makunguye uyahlaba umkhosi anje ngizaqala ngami othi ngimela hayi zamini ufuna sizwisisana futhi kahle ngizomunye sithi hayi antehlaba umkhosi mina ngivote ngomsindo elizomhlabela umkhosi ukudlula omunye nguyowinileyo makungayisuye zithulele ngizaphinda futhi ngulu hayi kule muntu ethi hayi lapha ngulu ngizaphinda ngithe ungahlaba ungathi no hlaba umkhosi hlabela owinileyo enhlizweni yakho makungayisuke zithulele angifuni ukhisa umuntu orongo la ngulu hayi ingumsindo khona ngani yalingana kodwa ngizwa ngani owakho ngani uyakudlula kancane siyabonga laphana futhi wakhe siyabonga laphana khisi akukhothi umlomo leza khisa njalo umntwana umlomo wami leyo mina 1 2 danke balandeli mphuma kanjalo siyabonga laphana futhi wami siyabonga laphana Indawo yakithi ngasifuthi isizwe sakithi ngayiphuza indawo yakithi ngasifuthi isizwe sakithi follow sijayele ngisanda siyabonga what